W moim mieście jest fontanna nad fontanny. Na niej w stroju nienagannym gospodyni cud urody dźwiga dwa cebrzyki wody. Pięknej Marii młodsza córka ma niedużą łódkę, która jak to czasem z nimi bywa, za nic w świecie nie chce pływać. Druga niby łowi leszcze, niby złote, w niby cieście, których niby wcale nie ma, ale to już inny temat. No i jeszcze dwie postacie, które zaraz pokochacie. Żółwie o prześmiesznych pyskach, z których zimna woda tryska. Czy to są zwyczajne rzeźby? Ależ skądże? Ależ gdzieżby? Otóż zawsze o północy, przy pomocy tajnych mocy, wbrew powszechnym obyczajom, wszystkie one ożywają.